Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ósiyanor mazé tuillé dé, zibá añárar Rohingyar hero, superstar, Rohingyar maye biyaiyé dé, bagor fua, asóli Rohingya, cuhada, aziya 4 tarík, 4 mac, 2025, Arkanor zobinor mazé Mog bagiré mari mari hoborostán, Mog bagir dase sita hala banadde ere, aziya bái ibá, Muhammod Yahaya, ibá cóhid óiye dé eriya. Toi ibáre honóddo tuillé só, link yián sibilé onorá góliyóre sai faribá. Afganistánor mujahidor sordar óit fare, yáto ba uggúa mujahidor zimmadar óit fare ze honó zagar. Toi bái ibár nam de asé Kari Sulih Muhsin. Toi bái ibáye tuliyóre likké, onorá foriyóre só. Ki hoódde? Rohingyar maar kabel bahádur fohór goré dé endilla uggúa fua. Endilla fua. Rohingyar maye biyaiyé dé kabel bahádur morot fua. Fohóror sáte hoódde. Fohór goríyeré hoódde. Ibá óilde morot fua. Zibá cóhid óiye aziya Arkanor zobinor mazé Muhammod Yahaya ibár fotúre tuliyóre leikké dé. Arkanor azadilla buli jihad goríyeré Arsar bahádur fous, sipahi fous en hoódde. Honnúa? Muhammod Yahaya aziya zibá cóhid óiye ibá. Ibáre aró lekíyore zanadde, toré dilottú salam. Muhammod Yahaya Hán, toré dilottú salam. En hoiyére mujahedor sordar ibáye tulí dóriyore leikké dé. Ó mor báiyain só, Rohingyar juan ókkol, thaim fas goródde, Bangladecór telfalor tole boi boi, ziyól hánattú aré hótara zaga yián. Aziya onorár fuzzi yián, onorá thaimoré dase west gorí felódde. Ziyán dase thaim zargói onoráttu yián abar guzori nuaibóu, wafes loutiyóre nuaibóu. Zendilla zuar hoóde ibá thaimor uore aibóu de. Zendilla guzori giyé de zomana ibá abar wafes firiyóre louti nuaibóu. Onorá ziyán niki kemor mazé acá gorí táikko, onorá fuzzi aindóre sibi dóri, añárar Rohingyar hók, lal samara, Allar nobir ducmon, Allar ducmon zibá niki asé, Yohúdi, Nosára, itará añáráre dase UN or safe force diyóre, safety security diyóre, Arkanor mazé Rohingyar zobin, Rohingyar hók loiyóre añáráre di beçaibóu, añárar fuzzi aindóre dase Ingiric beci gorí forai, baade dase saf saf hosor gat diyóre añárar maiyafuain ókkol dase ofisot di beçai, sóori gorí, añárar zindigi fuzzi aindóre dase laif banai, baade dase añára Arkanor zobinor hók, añáráre dase lal samara, añárar musolmanor ducmon, añárar dase Allar nobir ducmon, zibá Yohúdi Nosára asé, ítara hók loi dibou, en hoiyóre saiyóre, otti diye dase, raitta nedile dase, thengoré uor mikká gorí neçe hoódde, asman foribóu de bóle. Toi yó dase endilla acá goríyóre añára boi táikki duwa. Lal samaraye añárar hók loi dibou de. Folana dase añárar hók loi dibou de. Añára fuaindóre dase cúndor gorí kabel banai. Beci kabel óile mottor Yurupot di feçai gulami gorí fare fán. Á mor báiyain, góror goruye gañçar duar kenná hoó duwa. Arkan hoó de yián ki de yián tuáñra aijjó nozano. Cúnar Arkan, eéñte no hoó yián. Endilla dec duniyair mazé aijja beci duñilam. Aijjó añárar Arkanor zobinor dilla dec aijjó no dekí. Mor báiyain, kodor goró. Ziyán thaim onoráttu mobail gútar mazé ódde, zuwa kélar mazé, baade dase sóori gorár mazé, UN or sóori gorá, folana sóori gorá, dosana sóori gorár mazé, onorár fuzzi ain, onorár ziyain borbad di felor. Iín dase thaim abar wafes thaniyóre aní no faribá. Hoiyat zaibóu de yiánoré, boc zaibóu de yiánoré, abar dase hoiccár mazé aái no faribá. Iín mone raikká hoóidde hotá iín. Boói no táikko, Arkanor zobinottú Mog bagi hoó de ibáre mariyóre hoborostán bano, onoráre hár thaimot hoóir, onorár fuzzi ain do, buwá gorai noijjó, thaim fas nogoijjó, onorár fuain sáindore dase, fonná forai forai, sóori gorai gorai, gulamir zindigir mazé Bangladecót dase háti táhito de zaga yíanoré dase abad goríyoré zindigiré borbad nodiyó. Fuçí masór dóilla gorur kúñcor mazé, gorur kúñc faile fuçí masé doriya faiyé buli tháre. Yót asé Bangladecót talfalor tole refuji kemot tola yíanoré tuáñrar azazi zindigi, tuáñrar duniyai, tuáñrar dec yían buli no tháijjo, tuáñrar dec Arkan cúnar dec. Yíanor mazé Moge dase añáráre mari mariyóre aziya 1942 óite dóriyoré duniyar agamata gorí féler din tuáñrattú foóra giyé niki? Uggúa iskulor mastor, uggúa kabel iskulla fua, uggúa kabel alem foróinna fua, uggúa kabel bahádur morotfua Arkanor zobinot táito no de dé. 1942 óite dóri cúru goríyoré ín tohón aziya no. Ín foóra giyé niki? Arkanor mazé aziya Mogor iskulla fuain óite, Mogor tuor óite, kiyang óite, kutta óite, beggún dóriyoré dase hátiyar loiyoré añárar musolman mari farer. Tuáñra niki ude kemot tolar mazé boi boiyoré demonstration goríba, postar lagaiba, uggúa bore hoilé dase ede guzoriba, baade mole alem mastor dhakiyoré dase dhoóñr dhoóñr waz goríba, añára jan diyum, añára fún diyum, engori engori gal mari mari zindigi borbad di félaiba de no tuáñrar. Tuáñrattú gairot gin fittain nái. Arkanor zobinor mazé aziya cóhid ódde Muhammod Yahya bái endilla aró beca beci ARSAr fous ókkol cóhid óiye. Iín tuáñrar dóilla Ruáingga noó niki? Iín óiye de gairot ola maincór fuain. Gairot ola maye dase zonom diyé de asóli Ruáinggar fuain ziín ARSAr mazé asó un. Ar zedún asó tuáñrattú gairot nái diyan tuáñrare tuáñra fusár loicó. Aziya añára edún juan táki kemor mazé nuaçe fán, bosóre 30,000 sóbiyat de Bangladece thani thani hoódde, córom no lage? Hoódde Ruáinggar bis íba beci hótara bis. Anda só hoódde bosóre hoódde 30,000, 40,000, 50,000 der. Iínottú hoódde gairot nái. Iínor dec hoçé hoói no fare, ude sóbiyat asé, hoddin córom no lage? Edún fuain dhuáñla dhuáñla kemor mazé buá garaijjé de córom no lage? ARSAr fúañti diyóre, ítararé bol diyóre, Mogoré mariyóre, Arkanoré háli goríyoré, añárar dec añára loi no fari, añárattú gairot nái. Honikka loi no dibo. Daktor Yunuse dase, zibá Bangladecór ehón tottobodot, mane sorkar óiye, Yunus sáb zibá niki asé, ibá iye, ibár ziyán niki hóros asé yían adai gorédde. Bormar hókumotoré yar age yó hoóil. Añí edún loizaiyum, edún loizaiyum, eilla hoóar mazé, ya azi 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór órai diya. Ya yó dode yar age Mog bagiré hoóise ye, Mog bagiye no logosí. Ya Bormar hókumotoré honomikká tiyai dóro hoódde hoór, Bormar hókumote hoódde añí 1,80,000 loiyum. Hoçé loibo de? Loibolla zaga yían hoçé Bormar hókumotottú, yían to ehón Mog bagir hátot. Mog bagi íbaré to añárar Ruáingar asóli mar fuain ziín niki asé, Arkan Ruáinga Salvation Army, iíne to mara roiyé. Dibo de hoçé Ruáinga unoré loiyóre. Toi boiçókor mazé honó hotá hoibólla nái hísabe Yunusoré duniyar muúntu ekkená gorí moza diyé deri. Noóile ar Bormar hókumot asé né? Ziínottú Ruáinga aigiyé goi, Ruáingaye ziínor zobin sar, ziínor hók sar, íinor mazé Bormar hókumot asé né? Bormar hókumotor kontrolor mazé asé né? Zuún kontrolor mazé Mog bagi asé, ítara to Ruáingaré házina binná mara roiyé, kemp gola roiyé. Tetalla hoitó saidde mor báiyain, waste no goijjó time ore. Zargói de time íba ar lon no faiba. Arkanot di foro onorar fuain dhuwá dhuwá ola asé de íinoré. Arkan Ruáinga Salvation Army diba de sirif. Oinno munafekor daáyok honó dolor mazé no diba. Toi hás gorí onora dua goríba. Arkanor zobinor mazé beci hótara mukabela soler Arkan Ruáinga Salvation Army loiyóre. Mog bagi ókkole iínoré dhoilla bodhoilla leker, dhoilla bodhoilla banar, ziín Mog bagi dóra fore iínoré pablik bana feler, moredde iínoré pablik bana feler, banok, honó osubida nái. Añárar báiyain diyó incáallah Arkan Ruáinga Salvation Army yó beci busy mazé asé, onora dua goró, ítara iyót asé, incáallah ítarar official account ottu tuliyóre aibó. Toi fottí uggwá báiyain de Allar hañsé dua goró, incáallah ítara dase lagatar dase Mog bagir dase sitahala banar roiyé, onora dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.